Pathian thu ilo ngai thla ang o Solomonan fin na dilin a tawngtai lal ti pakhat na bungthum tin Solomonan ai kupta lal faro ne na ingkung ka ina asiama faro fanu aneya ama inle lalpa in asak male Jerusalem khwa kula ahung vel ma lo chuan Davida khopuya a umtira mi pui ti ho te chu mun sanga te anin thoi mai thina chumi ma chuan lalpa mingatan insak al omri lo awangin Solomona chuan lalpa chu amangaya apa Davida thuruat te chu azom thina mun sanga te a inthoya rim tuite a halmai thin po a lal chu inthoi turin gibeon khwa kala chu mun sang poimo taka chu anisi a Solomona chuan chumi mai cham chunga chuan halral thilhan sangkhat zet alana gibeon khwa chuan lalpa chu Solomona hena zana amumanga aron in lara pathianin dilte enge kape kangche ati a Solomona chuan ichialo kapa Davida kha imit mua thutaka le felna a le thinlung dik tak pu a angzel khan nang chuan a hnena khongai nana tak ilantira nangin he khongai na satak khi atan ivo saka nangin alal thutlenga thutur papa ipe a voina alo tange ang hian ti chuan olalpa kapathian nangin ichialo hi kapa Davida aya chuan lala ilo siam ta a keizong no pangchia mei kani a thu holam le kalam po hi kala shelova ichialo hi imite ithan ho mitam tak antam awanga chiar sen ro lo le azat shiat sen ro lo te jinga hian a omani a chuti chuan imi te ro rel sakna turin ichialo hi shiat na thinlung pe angche achia le acha kathiar theinan imi heti zo zai hi tu inge ro rel sak theng le ati a tin Solomonan chu thil chu adil awangin chu thu soi chuan lalpa atilom hle meya tin pathianin a hnena nangin itan damrei na dil lawa hetiang hi idil zo ka wangle itan hausak na te po dil lawa email ma te thi na po dil lawa itan ro rel thiam na idil zo ka wangin ngai te idilang chuan katita a ngai te fin na le shiana thinlung ka pe che ti chuan ima a nang ma ang reng tu ma an lawa inunga po nang ma ang reng tu ma an lo to hek lawang tin idil lo ho sakta le ro puina po ka pe boka che ti chuan idam chungin lalzinga chuan nang ma ang reng an lawang ipa Davidan azo anga kathuruat tele kathupek te pomtura kakongte izo chuan kadam reitir bokang che ati a Solomona chu ahan hara ngai te mumang aloni a tin Jerusalem akala lalpa tuthun na bom ma dinga haral thilhan le rem na thilhan te alana apui pa zong te tan ruaya thea mei chepani no chi zuar lal ne na chuan an lo kala amma a an handinga mei che pakhat chuan o kapu he mei cha nen hian in khata cheng dun kan ni a chumi ina a omvelai chuan naw ka shinga heti hi ni a kanaw shina chin ni thum nuwa chuan he mei chia po hian a shing ve a omdun kan ni a
chu ina ke ma ni pani ngot lo chu ina chuan tu ma mi khwal oman lova he me se fa hi zan alo thi a adel lumani zanlaya athova I boy nu hi amuthil lanin kafapa kabulami chu ala a apoma afathia chu mi pomtira atuk zinga kafanute petura ka han tho chuan ngai te athi lo ni reng meya zinga khan enchian chuan kafapa kashina kha alo ni hau lo mai ati a mi chadang chuan nilo adam zo ka hi kafapa ani athia hi ifapa ani ative a pakhat chuan nilo athia hi ifapa ani a adam hi kafapa ani zok ala titlat boka chutiang chuan lalma chuan an soi ve a ti chuan lal chuan pakhatin adam zo ka hi kafapa ani a athia hi ifapa ani ati a pakhatin nilo athia hi ifapa ani a adam hi kafapa ani zok ati boxi ati a lal chuan khandai mi han lak te u ati a ti chuan khandai chulal ma chuan an ron la a lal chuan no te damakha bungnia choula achan ve chu pakhat khape ula achan ve chu pakhat kha peru ati a ti chuan no te damanu chuan afa chu alainat em me si a lalne na chuan o kapu no te damahi ama pe meiro atha azong thatlul suang che ati a pakhat zo kero chuan kata ni bi khleilo tur chu ita ni bi kheksu bung meiro ati a ti chuan lal chuan a changa no te damakha peru thatlek su ama nge kha anu ani kha ati a tin Israel ho zong chuan chu thu alal rel dan chu an lo sia a lal chu an chi ta hle meya ro rel na turin pathian fin na chu ama chuan a omti an shita si a pathianin athu kan ngai thlak te malmin som sakro se amen.